Aduh, baras abis lagi. Ish, parang mana ini? Di belakang baras so abis. Jadi hari ini sa pigi di kobong ambe sagu. Jadi hari ini sa kas tinggal mama sandiri, tarapapa to? Iyo, tarapapa. Betul. Iyo sudah. Iyo. Sa pigi dulu. Baik. Sayang. Ih, di sana macam sagu ka? Ih, macam sa tara yakin bagitu kalau ini sagu ni. Ih. Ih. Sagu kong so langsung bagini tu, ampung. Kayaknya ini setan punya kapa. Iyo, kayaknya ini setan punya ini. Astaga. Ih, rasa sagu. Tapi sa tara yakin ka. Ih, mo setan punya ka, mo apa punya ka, ambe sudah kapan dia. Ih, ambe sudah. Ih, sana kaya macam ada setan ka. Mama, setan! kaki ka. Astaga, so kaki blakang ni, ampung. Syakir. Kiapa kong ngana osa-osa bagitu? Tadi sa dari Pa Onto pe kobong. Jadi to, tadi kita ada ambe Pa Onto pe sagu di kobong. Oh. Terus setan dadi su pasaya ini Pa Onto pe sagu, sa kas pulang. Astaga, kiapa kong ngana tara bilang? Kalo bagitu ngana tunggu situ dulu. Beta ka dalam ambe sagu. Tambah ini dang, untuk ngana deng ngana pu makan di rumah. Oh, terima kasih. Sa bale, Pa Onto. Sa minta maaf, sa su pancuri Pa Onto pu sagu. Tarapapa. Bale dulu, Pa Onto. Assalamualaikum. Salam. Kamera, kam, kam, kam. Kayaknya ini setan punya kapa. Ya, jang motor. Oke.